Oliver Krueger on the track. Arthur Capito, aucun de pierre, donjon de jour en jour, vêtu de lierre, de tout lien lié à cette terre, aucun régulier, cœur solitaire, cœur qui attend crever, de pleurs secrets, buveur inabreuvé, sans les regrets, cœur tant de fois baigné dans la lumière, et tant de fois noyé, source première, au cœur laissé pour mort dans le fossé, cœur tu battais encore au trépassé, au cœur inexploré, vaste univers, idole dédorée, jardin d'hiver, ô vaste regret, plein jusqu'au bord, du venin des remords inespérés, ô vieille arbre écorcée, mangé de verre, vieux sanglier forcé au cœur pervers, cœur qui attend battu d'amour, d'espoir, au cœur trouveras-tu la paix du soir, cœur dévoré d'amour, te tairas-tu, au cœur de jour en jour, inattendu, cœur plein d'un seul amour, désaccordé, au cœur de jour en jour, plus hasardé, tu avais tout pourvu, ô confident, tu avais tout prévu, ô provident, tu avais tout pourvu, fort une fièvre, tu avais tout prévu, fort que deux lèvres, tu avais tout pourvu, fort une flamme, tu avais tout prévu, fort une autre âme, tu avais fait ton compte, ô prévoyant, tu n'avais oublié qu'un cœur battant, comme elle avait gardé les boutons en enterre, on l'a mis à garder un pied d'autre troupeau. Le plus énorme or où le loup et l'agneau aient jamais confondu leur commune misère. Comme elle veillait tous les soirs solitaire, dans la cour de la ferme ou sur le bord de l'eau, du pied du même saule et du même boulot, elle veille aujourd'hui sur ce monstre de pierre. Quand le soir viendra, qui fermera le jour? C'est elle, la caduque, à l'antique bergère, qui ramassant Paris et tout son alentour, conduira d'un pas ferme et d'une main légère, pour la première fois dans la dernière cour, le troupeau le plus vaste à la droite du père. Toile de la mer, voici la lourde nappe, et la profonde houle, et l'océan des blés, et la mouvante écume de nos greniers comblés. Voici votre regard sur cette immense chape, et voici votre voix sur cette lourde plaine, nos amis absents et nos cœurs dépeuplés. Voici le long de nous nos points désassemblés, et notre lassitude et notre force pleine. Toile du matin, inaccessible règne, voici que nous marchons vers votre illustre cour, et voici le plateau de notre pauvre amour. Un sanglot rôde et court par-delà l'horizon, à peine quelques toits font comme un archipel. Du vieux clocher retombe une sorte d'appel, l'épaisse église semble une basse maison. Ainsi nous naviguons vers votre cathédrale, de loin en loin sur nord, le chapelet de Beule, haute comme des tours, opulente et seule, comme un rang de château sur la barque virale. 2000 ans de labeur ont fait de cette terre un réservoir sans fin pour les âges nouveaux. 1000 ans de votre grâce ont fait de ses travaux un reposoir sans fin pour l'âme solitaire. Nous voyez marcher sur cette route droite, tout poudreux, tout crotté, la pluie entre les dents, sur ce large éventail ouvert à tous les vents. La route nationale est notre porte étroite. Nous allons devant nous, les mains le long des poches, sans aucun appareil, sans fatras, sans discours, d'un pas toujours égal, sans hâte ni recours. Les champs les plus pressants vers les champs les plus proches. Nous voyons marcher, nous sur la piétaille. Nous n'avançons jamais que d'un pas à la fois. Les 20 siècles de peuples, les 20 siècles de rois, toutes leurs séquelles et toutes leurs volailles, leurs chapeaux à plumes avec leurs valetailles, m'ont appris ce que c'est que d'être familier. Et comme on veut marcher les pieds dans ses souliers, vers un dernier carré le soir d'une bataille, nous sommes nés pour vous au bord de ce plateau, dans le recoupement de notre blonde gloire. Ce fleuve de sable et ce fleuve de gloire, n'est là que pour baiser votre auguste manteau. Nous sommes nés au bord de ce vaste plateau, dans l'antique Orléans sévère et sérieuse, et la Loire coulante et souvent limoneuse, n'est là que pour laver les pieds de ce coteau. Nous sommes nés au bord de votre plaque Beauce, et nous avons connu dès nos plus jeunes ans, le portail de la ferme et les durs paysans, et l'enclos dans le bourg et la bêche et la fosse. Nous sommes nés au bord de votre Beauce plate, et nous avons connu dès nos premiers regrets, ce que peut receler de désespoir secret. Le soleil qui descend dans un ciel écarlate, qui se couche au ras d'un sol inévitable, dur comme une justice, égale comme une mort, juste comme une loi, fermé comme une mort, ouvert comme un beau soc et plein comme une table. Un homme de chez nous, de la glaive féconde, a fait jaillir ici d'un seul enlèvement, d'une seule source et d'un seul portement, vers votre assomption, la flèche des combats. Tour de David, voici votre tour au stand, c'est l'épi le plus dur qui soit jamais monté, vers un ciel de clémence et de sérénité, et le plus beau fleuron dedans votre couronne. Un homme de chez nous a fait ici jaillir, depuis le bas du sol jusqu'au pied de la croix, plus haut que tous les saints, plus haut que tous les rois, la flèche irréprochable qui ne peut faillir. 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 Qui ne peut faillir.